Talo whātu talafola Radio Samoa le nei tae au, usmail whaafonga o tala o le aso tofi. E tolu isi cases fowal community na whaelo mai ana nafi. Whaatasi ma le whaamāmā o alert levels po o la asango la pata inga mo le atu nuu atoa. Na mua whaelo mai cases e lua whaapeo se tamaititi a onga malona tua whawhine mai le a inga i tasi, ma e o umafo i lea onga mawalunga i papatoe toe. Muli ai whaamau nia se tasi o tangata o le lava a inga. O cases umane e tolu e tūsa maso e suenga wa tā ua genome sequencing e wheso o tai umai le ainga papatoe toe lea na mua i whaelo mai le aso sā. O le tangata matua o le ainga na whaatoa whaelo mai ana nafi e whai ngā luenga le whale ainga le McDonald's i papatoe toe i Cavendish Drive. Ma o le ana tāpuni o whaatope ai le whale ainga ai whaamamā. O le fwoi wa whaelo i lunga o pengata wha i langi le mtanga luenga le soifua malo loina no fuanga uma nā sia i le to'atolu wha au popo wa whaelo mai. A o whaelo mai ai nei cases wha au popo ana nafi. O lo o mawhanawhana le kāpeneta e tūsa masaunoanga le tamaitai Palemia Jacinda Ardern e wha a mā tapu o la asanga o la pata inga mo le atunu o atoa ma o se whautuanga fo i lea mai le vaenga o le soifua malo loina. O lewa alert level lua au ki lani e peona amata mai le vai luanga le puana po, a o isi uma vaenga o New Zealand ua pa u mai le la asanga mua. E toe ilo nei tapu i le asonga fua le vai aso asau luas fulmale lua o Februari. O loo whaawau peona tapu nia lea o ngā mawalunga i papatoe toe. O le sawa suinga o la asanga o la pata inga na nafi, e le o au fiai lea o ngā mawalunga papatoe toe. Ma ua whaatonuina whai a onga, whanau a onga mo lātou a inga, e whaanofo e sea pia i le whale mo le vai aso atoa le nei, se ia toe a e mai le asonga fua o le vai aso fou, ma e le tatau fo i ona toe fo i mai i le a onga, se ia vanga nā ua sau whai unga o siake le COVID e negative. Ai moa o ngā umo au kilani o le ua toea e le so i lalo tuunga e usita ia ta iala wa whaata oto mai e le soifua maloloina. E tali tonu le soifua maloloina o atu le se 10% le atu nuu e le talia ina tui pui o le COVID. I se so enga na whai matanga luenga o lo mawai o lea pasene e le tali tonu ina le saunga le mu. A toa ma le popolenga i a unga e muli mai i le mai a whai o nei tui po side effects. Tua i ai le telo whaamtalanga le sa o lo salalau i lunga le social media, ai mai se lava i community a tangata Maori ma le Pasifika. Maua i fo i leso e suenga i tūsama reporti a le tua New Zealand, le maua lalo le whaatua tuanga o tangata Maori ma le Pasifika, i le saunga le mua nei tui. Ua toi whaamanatu mai ai Martin Chadwick o le soifua maloloina, o nei vai la awolo awina mai, o lo au sia mawalunga whaatapula o le saunga le mu o whaataatia e New Zealand malana MedSafe. E tūsam whaataita inga na whai e le whaitau se lau awhi o tui, o le tele lava o aunga e le mai a whai o tuinga, e lango nai tau au ti ngā whaapea le ulu ti ngā. O le whai unga le vai aso nei, o le a amata whaasolo ai tui mo tangata whai ngā luenga o lo ngā lulue, i tua oi o le atunuu. O le a mawhai o na talo sanga pisinisi au kilani e anga vaa mo le whesoa soani mai le malo ua tā ua o le COVID Resurgence Support Payment. O le sao o le whaasila silanga na nafi wa pa u mai le la asanga lona lua la pata inga mo au kilani. Ua wha amausali ai le wha amalia ino lea whesoa soani ma lona toe teunga na pāsia wha avavave i le pale mene le vai aso nei. O le whesoa soani o lo wha amatu mai mo pisinisi wa pa u i le tolu se 10% tupe maua i totono le vai aso e tasi, ai le o le lua vai aso sa iai mua. Ma e whaato atatala mo talo sanga pe a iai i le alert level lua a ngā i lunga i le mai ai o aso e fitu. E se mai le whesoa soani o lo o sau whai mai fo i malesi whesoa soani fo e le i levo na sau i tua, mo totongi o tangata whai ngā luenga e tolo se lau 5 se 10 tā la. Ma e mo i lātou ua whaatonuina e no nofo i le whale a o tālia whai ungo siake o le COVID. Ua silia ma le se 10 piliona whesoasoani tūpele malo ua whaamatu mai whesoasoani e mo totongi o tangata whai ngā luenga o ana o haafianga o le COVID ma e tusa ma le tasi tesi ma le 8 miliona ngā luenga whaasau ina mai ai. Tala mule o le tae au, whaita wafe whaasalanga tupe e ono whaasalai lātou e ia lātou taifau o lo mamate ai isi mea o la whaasau. Ele i mamau atu na ave ai le Department of Conservation le to atelo i lātou e ia lātou taifau le whaamisinonga ona o whaingatau whaamatau na whai e taifau isi manu whaasau. O le whaasalanga mawalunga lo i ai taiminei mo i lātou e ana ina taifau tu la fuai. E o atu le tolu tau sanga whaafale pui ai po le lua se fulu afe tā la.
E se mai nei whaasalanga o whaamanatu le lo ia le vaenga o whaasao Mike Bodie, e tu sama reporti le News Hub, e ono o tu lava le tūlanga e tata wai ona tu i lalo le taifau. A o fōlinga mai e ma mafa tele nei whaasalanga whaasanga i taifau. Ua toi whaamamafa mai e fo ia i lato e ana ina taifau ia lato mata whaioi. Ia mauti noa ele oa a fia isi mea ola ma manu whaasao ona o le whaia o lo tiute e pei ona saunoa le li ilo ia. E whamata upu tau whaamsinonga i le mamau atu na tuua i lalo ta i whaua i lātou na ave le vaenga o whaasao i le tū la whono. Talafona o nei tai au, manuia le nei aso.